Abis pengerindu ngaga ati aku ka bejaku lalu bediri. Empai aku jaku panjai dulu ku meri selamat lemai ngagai semua kitai ka berintai duduk bebandi mit enggau besai biak enggau tuai indu enggau lelaki. Aku meri ampun ngagai semua bala kita ari pechok pala terus ke tapak kaki laban kita ulih datai sampal semua nitih ke semaya tempoh hari. Bayak kita ke datai ari rumah panjai tau kita ke datai ari nengeri. Kita enda pinta kami datai di mutuk ditu sehari tu awakka kitai sama begulu sama bejaku ke sida tu ke baru beraku jadi belaki bini. Tang ti sema terima kami enda nitih ke ba ati kita ukai kami ngudah ukai ngija tang nyangka enda menya ulih nitih ke ati. Enti sema sambut kami enda chukup nyamai aku nyebut tu meh tanda kami diatu bisi dah surut merusut ekonomi. Laban utai dijual China tu sah kitai ngira endur tiki sida rega laban sida ninga berita GST. Nyelek kami ditu bisi gawa kompeni bisi gawa perintah tang agi ga tusah laban gaji enda nitih ka ati. Jalai getah pera kitai sama ninga nadai enda rega baru ka seringgit sekilo kira meh dua Ringgit sekilo, kira meh seringgit sekati. Ari nya lauk kami ka suntuk-suntuk iya ke depanduk ka murid periuk deguring ka murid kali. Laban jani kami nadai tau nupi kena tagang sida ke rili. Nitih ka atur bala lutur so nitih ka padah bala pemasi. Laban sida enggai ka pendai kami kamah laban tai jani udu jai enda beresi. Enti dijual reba pasar tauka ba kilang orang ka betupi nama mula endang amat mayuh jani tang kami ka nadai penganti kurang pemeli. Nyelai lauk manuk kami ka suntuk-suntuk kami nadai belanja kena meli baja, enda chukup duit kena meli abuk, agi ga atur bala lutur. Manuk kami dasuh pindah jauh ke ari rumah engkah ba ke pikul-pikul taruh ba ke teluk-teluk. Nama mina ngasuh nya te telan sawa tangkap nerat gumpul menungul empa beraguk. Nyelai manuk nadai agi engkukuk ngerak kami tinduk dani pagi. Nya alai upa sebarang ke bagas bisi kami ngiga nanya kami berembang ka temuda repa babas kusi. Pansuh kami lam buluh ruas puda diang lama lama atas bara api. Sampai ke ngaba balu alu ba rengut dempa nya lembut baru manah ke saba ngirup dini hari pagi. Laban nya manah ke orang ke gawa perintah tauka sida ke lama udah diau belah nengeri. Kami rumah panjai enda muji upa tu nyamai laban kami enda semampai makai tiap lemai nyelinting pagi. Nya alai arak lebel arak bisa bisi kami ditu meli sigi dua semadi kena nembuka pengereja mutuska pengerami. Arak lebel lima bisi kami ditu meli pia-pia enggai ga bula nanya kami bedua ulih bebagi. Nya alai kitai ke tuai udah berintai duduk entap manah amat baka ke udah nitihka sipat dedat ngena tali. Kitai duduk lagi anang bechubuk-chubuk awakka ampit sedung kurang mangkuk chawan babi. Tu gerah ngagai kitai serumah minta kitai serumah lemai tu anang begulai manah manah anang belaya anang pechakah sapa kitai ka pechakah padah ngagai kitai rumah awak kitai rumah ngeso iya mindah nyeliah ngiar kia ke tisi kita ke nembiak enti kita nyedong ai tuak tauka ai arak enti orang enggai kita anang ngansak enti orang negu kita anang majak ngai kai nya beju ju betulak tulak ujung ujung ai nya siuh lu tekelimbak kita ke nyadong kumbai renda mereti. Tau kumbai orang degak, kitai mensia enda sebaka keda enda iya udah peresa bala derisa, engka iya pedih dada tau ke iya pedih suntak. Penyakit nya makai di dalam enda ayan nadai nampak, nya meh lepak awak maya iya penti. Enti kita bisi pedera ngelu pala ketegal kita buya ngirup arak libu lima, minta kita anang kasak anang kuda enggai kenya tau dikena kita ngaga kelaya mun ke dengki. Enti kita engkesak lalu betangkap kita bukut lalu bibat. Kita kena tinggal undang-undang dalam batang adat. Adat tu ke adu ke orang baru gaga orang lama pun taun 85 ujung taun 84. Adat tu enda semempai da tali te rumah bali de lalu disukong bala rayat. Sapa kita engkesak lalu betangkap ukum orang lagi enggau meta duit 500 ringgit ukai mimit nya pama enti kena meli pengeraja bisi dipeda meta mayuh amat. Tang keti kitai temuai disuruh pulai begulai guai-guai disuruh angkat jampat-jampat. Bekal ngosi pulut panjai setempap tambah enggau sekerat bansa babi. Enti orang masa kena ngajat orang matak kita anang enggai kita anang lembau angkat nama kita nemu ngangkat ke rekat ngapai ke jari. Enti kita amat landik sereta nemu taun baru tau kita mai ali biju da betanding iya ke Kuching da bai iya ke Sibu lesai ngelaban bansa Iban tau ngelaban orang ulu-ulu. Enti kita bulih lumur satu kita tentu enda lebu bisi diberi iya cup race tropi. Enti semua kita alah anang kita teringat bala tusah. Perintah segi manah bisi sedia meri kitai hadiah sagu ati. Enti orang masang kisit lagu jugit enda ibuh betarit-tarit. Sapa tau kita angkat besai ngumit. Nama kita nemu nginsit tumbit ngayun kaki. Rindu meda burit ke legi tau betah kuit baka burit itit iku sereti. Enti orang masa genda tanda kita kindu mayuh rindu kami ke laki mayuh ka kita mai pangan betarit ke jari betempik ke tapa ayun kaki kanan tanggung jari kiba patung ngesup tuntung pala baka luga ingat kitai sida kindu enda tau danu enda tau laya laban sida kindu nama bejaku lalu ketawa. Engka sida kindu tau saru bega lupa. Engka jeri kiba te tegama kebuah sekua ketih kedua igi kunda-kunda laban nya pesaka lama kami anak lelaki. Ti kita pungkal ngama nya ka ngawa-ngawa enggai aku orang bisi meda. Enggai kapat pulai pagi pegila tau ngesuh pecah belah rumah tangga laban tau ngesuh belaya diri belaki bini. Enti kita dara enggau bujang enda kami bejeku nadai kami nagang tu maya ati kita lentang lebuh diberi peluang maya rami. Ti kesa pucha-pucha nya angkat semua-mua angkat mit besai bujang enggau dara betempik jari betebah nyawa. Ha berintai lapan belapis tiga ngena CD budio nitih ke retak gita sereta tiun nyawa bala raban penyanyi kena utai ngerami orang ka baru jadi melah pinang nya aja. Terima kasih.